wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tawallahi latus'alunna amma kuntum taftarun wa yaj'aluna lillahil banati subhanahu wa lahum ma yashtarun wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara minal qaumi min su'i ma busyira ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fis surati ala sa'a ma yahkumun wa yaj'aluna lan padha gawe sapa kaum musyrik Mekah. Ayil musyrikuna tegese gawe sapa kaum musyrik. 5 maring perkara. La ya'lamuna kang ora memahami sapa musyrikun, ora padha ngerti sapa musyrikun. Annaha sak temene iki lama. Maniku bila bin waqit mufrad mudzakkar mana. Annaha sak temene ma iku lata duru ra bahayane apa mawalatan faulan ora manfaati apa ma. Wa ya tema iku al-asnamu iku pira-pira berhala, pira-pira sesembahan. Gawe nasiban ing siji bagian. Nasiban ing siji bagian mimata ing perkara rozakna kang paring rezeki ingsun rum ing ikilah kaum musyrikin. Rupane minal harsi saking hasil tanah, minal harsi saking hasil tetanduran. Wal anamilan pira-pira kewan kurban. Fi qaulihim lan pengucape musyrikun hadza lillah wa hadza li syurakaina hadza utawi iki kulillahi kabehane Allah wa hadza utawi iki li syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita atau mitra-mitra kita tawa demi Allah latus aluna bakal den takoki temen sapa sira kabeh soal atau bikin kelan takok melehno wa filan iku tetep ing dawuh latus aluna iltifatun ta rubah ta mengo anil ghaibati saing domir gaib mestine lajis alumna. Ama saya perkara kuntum kang ana sira kabeh utaftaruna gawe-gawe karo sira kabeh. Ala wahi katase apa? Kowe gawe-gawe karo min anna saking satene Allah taala iku amaro perintah sapa Allah taala kum ing sira kabeh. Bidzalika kan mengkono-mengkono jaklin nasib lima layak lamun to bidzalika bijaklin nasib mimma razaqna. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen nonton mana jane. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen. Wa ya'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi kedue apa albanati ing pira-pira anak wedok biqaulihim kan pengucape kufar atau pengucape wong musyrik al malaikatu banatu ute para malaikat ku banatu pira-pira anak wedoke pangeran subhanallah lan maha suci pangeran tandian kan bersena lagu maring Allah ama sing apa wae jamu kang padha nyangka sapa kafir Mekah atau musyrik Mekah Tawala gumlan iku kedue kafir Mekah mau te apa wae staguna kang padha seneng sapa kafir Mekah ing mah ayil banuna tegese anak lanang. Wa jumlah tu jumlah iku fi mahal rafa ini dalam panggonane rafa ana spin utawa mahal nasab bias al lawan fiil yasal. Al makna uti maknane ngene ya caluna padha gawe sapa wong musyrik lagu maring Allah taala al banat ing pira-pira anak wedok. Allah dirupani banat yakro guna kang padha gedeng sapa musyrik Mekah ha ing banat. Tawa wa khalilu ta'ala iku munajjahun dan bersihna anil waladi sange anak. Wa ta'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lagu maring kafir Mekah dhewe. Manfaat kedhe kafir Mekah dhewe alabna ing pro-pro anak lanang. Alladzina rupane abna yang taruna kang padha milih sapa kafir Mekah. Ha ing harapum. Ha ing abna. Faya maksuna mongko tertentu sapa kafir Mekah bil asna kelan barang sing luwih luhur. Kakau bil asna kelan barang sing luhur utawa luwih apik. Kakaulihi kaya dawuh Allah taala fastafti. Fastafti mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Fastafti. Mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Ali rabbikal bana. Ana ta iku keduwean pangeran sira albanatu te anak wedok wala gumlan kedue kafir Mekah albanuna te anak lanang. Wa idza busyira lan nalikane den kei berita gembira diseneng-senengno sapa ahadu salah sijine wong musyrik bil unsa kelan berita anak wedok. Tawulida tegese den paringi kelahiran sapa lagu kedue ahadihim. Dzalla mongko dadi sora tegese dadi apa waju apa raine ahadum raine kafir Mekah waju ahadihim muswaddan iku dadi susah dadi ireng dadi napa dadi murung dadi susah. Mutaghayyiran tegese wong sing rubah, taghayyiran muhtamin kelan kaya rubah wong sing susah.
Wa ta ahadul mukadzimun iku nahan emosi mumtaliun tegese kebak apa nek man susai pakai pamuk hale kaya apa tun sabuden nisbat napa albana pira-pira anak wedok ilahi taala maring Allah taala ya tawaro padha nyamarno sapa ahadul yukhfi yaktafi napa yukhfi ngita yaktafi tegese nyamarno sapa ahadul minal qaumi sanging kaum ai qaumi tegese qaumi ahadihim min su'ima sangi eleke perkara sira kang den seneng-seneng sapa hadu mimpi iklan mak khaufan krana wedi minat ta'yiri saking den welehno mutaraddidan hale wong sing mider-mider sing ragu fima ing dalam perkara ya palu kang bakal nglakoni sapa hadu iklan mak rupa-rupane mamang nglakoni ngene ayum siku ana to lembarno sapa hadu ing walat ayat rukuh tegese ninggal sapa hadu ing walat bila koten kan tanpa den pateni tapi ala gune yang atasnya kehinaan, hawa yang tegese kehinaan, wadulen nanti tegese kehinaan. Amyat suhu utawa mendem sopo ahaduhum hu ing walat anak wedok ing walat ngoten mawon fiturabi ing dalam lemah. Bi ayya idahu gambare arep yen to mendem urip sopo ahaduhum ya salah sijine wong kafir Mekah hu ing walat-walat wedok. Ala ini kok saiki elek banget bisa elek banget mau perkara yakumuna kang padha ngukumi sopo kafir Mekah. Hukmuhum ta hukume wong musyrik. Hada yo utawi ikilah hukum. Ala iku elek banget sak iku elek banget mau perkara yang kumunakan gawe ketentuan sapa kafir Mekah hukmuhum ta hukume kafir Mekah hada ya ikilah hukum sami mawon iki. Hai to nata kirane nisbatno sapa kafir Mekah liqalihi maring pira-pira sing nyiptakno kafir Mekah albanati ing anak wedok ala dirupane banat ya kang te banat indarum ana ing menurut kafir Mekah itu dia dalam mahal iklan ikilah posisi ikilah tempat. Liladina itu tetap diwongake la yu'minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati iklan akhirat. Ail kufar tegese wong kafir. Matalus sawi utawi perumpamaan sing elek banget utawa sifat-sifat sing elek banget. Ai sifatus su tegese sifat elek. Di makna al-qabih hati tegese kan maknane elek. Matalus sawi walillahil matalul a'la. Wa ya utawi ikilah sifat iku waktu mulai mendemung kafir Mekah alganati ing pira-pira anak wedok. Mak dia jim sertane butuhe kafir Mekah ilaihinna maring nisa til nikah krana nikah. Walillahi lan iku tetep kagungane Allah al-masalul a'la utawi sifat sing agung. Ai sifatul ulya sifat sing agung. Wa wa al-masalul a'la iku annabi satuna Allah la ilaha illallah. Ora ana pangeran kang wujud hak iku mujud illa kecuali Allah. Wa wa ta'ala wa ala dizuda sing agung fi mulki dalam kerajaan Allah al-hakim cerdas sing bijak fi khalqihi dalam penciptaan Allah. Walau yu'akhidu diparena terapi sapa Allah taala annasa ing nusul bidulihim kelawan sebab kedolimane annas bil ma'asi tegese lan pira-pira maksiat. Mata roka mongko ora ninggal sapa Allah taala alih ing atase ayil ardi tegese ora ninggal ing bumi apa ora ninggal minda basin saking rumangkang cara Jogja. Nasa maten tegese raja kaya atau kewan sing melata tadi kang gremet apa jaba alih ing atase arep. Apalagi yo akhiru tapi ning akhirna sapa wa taala ing kufar utawa ing anak ila ajalin temu kemaring batas musamman kang den tentokno. Faida ja'al kanalikane teko apa ajalum ajale wong akeh lae takhiruna ora mundur sapa ngakeh ati saking ajal subhanallah. Saatan ing dalam siji tempo sak detik pun gak iso. Wala sabdimu nalan ora iso disikno, ora iso disi sapa kafir Mekah sapa wae ada ing atas ya. Wa yas'aluna lillah, lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi maring Allah taala mak ing apa wae kaguna kang padha gedeng sapa akeh li anfusin wedi awak dhewe wong akeh pani mental sanat sange anak wedok. Wa syariki lan sekutonan. Mitraan kriyasati ing dalam kepemimpinan wa ihanati rusul lan ngenyak rasul. Wa tasifu lan nyifati takulu tegese ngucap wa alsinatuhum kira-kira lesane kafir Mekah ma'adzalika sertane mengkono-mengkono kabeh al-kadhiba ing kedustaan wa wa ti al-kadhib al-kidb iku ngene annalakum sak temne tetep kedhe kafir Mekah al-husna utawi kaafian ing dawa ning sanding Allah il jannata tegese swarga dikauli krana dawuh Allah taala hikayatan an nyeritakno mereka wala irji'atu ila rabbi innali 'indahu al-husna tetapi nek lamun den balekno ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun innali sak temne kedue ingsun ing dawa ana ing kersane Allah al-husna yektine ana kaafian. Qala ta'ala la jaruma mesti hakon tegese mesti annalagu. Sak temne kedue kufar anara apa jatan neraka wa annahu sak temne kufar mufraduna den tinggal kabeh.
Matrukuna tegese den tinggal kabeh yang dalam nar. Au mukot damuna utawa den dorong kabeh, den jokno kabeh ilaha maring nar. Wa fi qira'atin bi kasri ra wa annahu mufridun, boten mufradun tapi mufridun. Ai mutajawizuna. Nek diwaca mufridun tegese padha ngliwati kabeh, ngliwati al-hadda ing batas, al-hadda ing. Wong niki kula terang sing masalah. Niki mumpung musim haji, kula terang masalah kurban. Wa yaj'aluna lima la ya'lamu nasibam mimma razaqna. Tawahilatus alunna amma kuntum tattaru. Seingat kula nerang niki penting kali ini. Ini yang kedua. Terus ngeten iki. Mulai dulu jenenge pemimpin itu mesti tukang bodoh. Cek mimpin agama, cek mimpin masyarakat itu mesti tukang bodoh. Iya. Agama niku maknane boten mesti Islam. Terus niki kula mukot gimarian. Ad-din niku diterjemah agama. Ad-din itu udah harus Islam. Ya, semua tatanan disebut apa? Ad-din. Agama sebelum Islam niku dalam sejarah Islam disebut jahiliyah, tapi hakikatnya ya ada jahiliyah. Hakikatnya nama apa? Ad-din. La Ka'bah, Al-Ka'batul Musyarrafah, Ka'bah sebagai sentral ritual. Niku dimitosno, nak wong duwe sapi apik utawa unta apik, pokoke kewan-kewan sing apik. Niku yang spesial harus diberikan apa? Ka'bah. Ukuran spesial itu tidak pernah dikerjakan. Jadi gak tahu digo ngluku, gak tahu digo gawe. Gak tahu ditungkai. Orang cacat apapun, ora budiken, ora macam-macam. Pokoknya semuanya serba baik. Lah itu dikekno Ka'bah, nggih, dikekno apa? Ka'bah. Digo persembahan. Lah kok nak dikekno Ka'bah ujung-ujunge nak disembelih. Iku dari hadalillah wa hadali syuraka. Lah sing kata-kata hadalillah sesembahan iku wae pangeran. Pangeran iku ora doyan daging. Lah kula kiai nek dikurbani wong rapati semangat. Pangeran iku ora doyan daging. Ya ujung-ujunge muni wae pangeran iku dipangan Abu Jahal sing tokoh-tokoh ini. Jadi sing daging spesial dari hadza. Mulane pangeran nak ngenyek fama kana lillah bahwa yasilu ila surakaihim jatahe pangeran dipangan mereka. Tapi fama kana li surakaihim fala yasilu ila Allah. Sing jatah mereka ora pangeran, kok pangeran ra doyan daging. Jadi artinya apa? Mengatasnamakan Tuhan, kemudian menciptakan sesajen, kemudian mereka untung. Mengatasnamakan Tuhan ini disebut wa'id aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma razaqna. Sampai mungkin sejarah ini pun bukan populer, melani pulau terang kemalis. Sampai wonten ayat maja'allahu min bakhirati wala sa'ibati wala wasilati walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadhib. Ora ana unta sing perlu ora dipekerjakan. Ora ana unta sing spesifik kanggo kabeh. Kabeh iku akal-akalane wong kafir. Nah, ini terus sampai ben percaya korban wedhus tapi ben percaya meneh ngeten mau kan elek sesajen juga elek. Kemudian Islam memberantas itu. Islam itu memberantas tradisi sesajen. Ya, karena sesajen itu namung kangge nguntungno Abu Jahal CS. Tapi dhewe sesajen itu daging enak dipangan. Nak daging apike dipangan Abu Jahal CS, kotot-kotote tetep dipangan pikir-pikir Mekah. Mbok sikile, mbok kulite tetap dipangan kafir-kafir Mekah sing kere. Sehingga Abu Jahal tetap dikenal lomo, mergo gak mungkin dene kafir dipangan, engko ora klolot. Mesti sebagian tiba. Lana Islam mau buat tradisi sesajen. Iku kok Kanjeng Nabi darani garingan, iku terus wong pikirane Muhammad lah Abu Jahal. Abu Jahal piye-piye cek daginge nyiprak. Muhammad bener-bener tanpa sirik tapi medhit mergo ora ana kundangan, ora ana kur. Nah, semenjak itu pangeran gawe aturan Sya'allahu Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas wasyahrul harama wal hadiya wal qalaq. Jika tradisi sesajen sing dhisik rekayasane Abu Jahal saiki dirubah jadi tradisi al-hadi. Ini ku korban teng yauman nahr. Nggih, korban teng yauman. Nah,
Mulane nak para kiai sing mriki ngaji sebagian kiai kula yo kiai nak ana korban niku tradisekno. Kowe ora usah ndek-ndek nemen-nemen, ora usah entuk sing enak. Nemen-nemen iki biasa. Ya artosipun pokoke aja ono kesan ning jatahe pangeran ku pangan kowe. Niku engko nak ngono koyo abu. Iki biasa mawon. Nah ono sing korban. Kula sering untuk korban kula yo kiai. Kadang-kadang masyarakat dijagal kula. Korban di tepi jenengan, ya kowe kudu matur. Iya kowe kudu matur nuwun mbek aku mau matur nuwun mbek kowe. Lah kowe sing ngamal, sing ditampa pangeran kowe, dadi kowe kudu matur nuwun mbek aku. Ngaku ku agene ke ngamal. Aku mau matur nuwun mbek kowe, aku kiai nyate ya kuat. Ini penting kula aturaken karena pangeran mulai dhisik digo kalah-kalah. Ya, mulai dhisik pangeran digo napa? Kalah-kalah. Wong pengen mantep dene enak yo sing ikhlas lillahi taala. Maksudnya aja takono tak dedeng cek ora pokoke aja takono meneh. Jadi muni ikhlas maksudnya aja diau. Wah, akhirnya digedeng 3 dina 4 dina aja takono yo sing ikhlas yo maksudnya aja kritik. Yo aja diau. Oke. Jadi pangeran mulai dhisik digo napa? Kalah-kalah. Jadi nak wong medhit ra nyalem sampe kiai ikhlas mau nyikir lillahi taala. Maksudnya medhit. Iku istilahna napa lillahi. Wong mulai pangeran digono apa? Kalah. Mana kalau nabi rasa sabar maksud mau kaum itu tak hadis Gusti, nak pangeran ngenyek nabi itu gampang. Nabi, kowe kaum mendorong terus untuk maksudno. Nak maksudno ben tak usah. Aku pangeran sing ngekeki rezeki. Wong iku ora nyembah aku ora tersinggung tak rezeki. Wong kowe trimo nabi terus mutu. Aku ku pangeran. Gak tahu dia penting padahal sing ngekeki rezeki. Iku aku ora disembah. Yo dibaro wong-wong iku. Kowe tak kei rezeki, kok kowe mau dadi nabi mutung. Padahal kowe dadi nabi tak walet mlebu napa? Coba. Mane nabi mutung niku mboten dadi syariat kanjeng Nabi. Kok nabi mutung ku keliru, Pak, ngene kok. Mane nabi Yunus mutung diuntak liwat. Perkara mutung napa? Keliru. Ini termasuk dosane gede nabi, kiai, ulama itu napa? Tapi mutung ya penting, tapi wong nak mutung keliru. Jadi kiai mesti kecewa, kalau bolak-balik mas. Agar sing tergep itikaf ning masjid, ora pati semangat urus. Agar sing seneng urus, ora pati seneng itikaf. Semuanya itu semuanya ada. Wes repot. Masjid itu dibangun begitu wong jalan-jalan tidak tahu itikaf. Situ kan itikaf nak urun enggak semangat. Enggak semangat. Nah, misalnya kita jadi kiai terus belum. Itikaf kok enggak urun. Itikaf muncul malah masjid itu ora ono apa isi. Jadi semeneng ae gelo-gelo lah apa. Senang malah kalau jadi kiai mempet karena rumus kiai nopo lah kabeh juga kalah-kalah ngoten iki. Paham ini penting kalau terangkan. Terus mengatasnamakan Allah Taala niku umur mulai iki jahiliyatan wa Islam. Zaman jahiliyah pangeran digo kalah-kalahan. Zaman Islam di pangeran dibangun nopo kalah-kalah. Itu disebut 5 la ya alamuna asifam mimma rasakna. Tawahilatus alunna amma kuntum. Terus kalau terus nanti, wa'id alunna lillahil banati. Pangeran itu darahnya di anak itu. Ya kalau bolak-balik matur, istilah anak tenggine Quran lam yalid wa lam yulad. Ya, terus kalau bolak-balik matur, sebuah tradisi itu mesti dari kebodohan. Wong Cina itu nak muni dia dewa. Ya muni napa? Mulane sing dewi keberuntungan, dewi kuantin. Sami kalian wong Arab, angger sing bungsu terkait pangeran ku kaitane mbek we. Mana tuh ngangge tatan. Uzza ngangge alif tan. Apa ra'aitumul lata wal uzza wa mana tasalikatal ukhra ala kumuz zakaru walahul unsa tilka idam qismatun fi. Ini sejarah. Jadi sejarah itu melahirkan satu mitos, satu kultus. Kemudian terus nanti untuk naskoni orang istilah Bunda Maria masuk. Mulai dari pangeran nak kok nak gue yakin Yesus Kristus anaknya pangeran. Gue yang butuh yakin kapan kelak. Mulai kalau anak kok anna yakunu lagu waladu walam takul lagu sohita. Wong wani nyeritakno duwe anak, tapi ra wani nyeritakno prosesnya apa? Padahal satu-satunya sing iso menafikan pangeran dia anak, kowe ora ngarep bayangno pangeran apa kalau. Mulane Quran nak nyindir anna yakunu lagu waladu walam takul lagu sohibatun.
Piye pengiran kok arani duwe anak? Wong pengiran waktu kanca kel. Sohibatun kanca itu, maksudnya kanca apa? Mana ini sing vulgar ae bensin. Lho kok ini urusan hak, urusan para itu. Ngelan Arab buka gak paham. Terpat-patan ngaji pendak ngilangi sumpah itu nak diterangno vulgar. Mulane kula kiai ora tau GR de pengaruh, wong ngaji macam-macam. Ana sing golek ilmu, ana sing mesti bojo, ana sing hiburan. Ana sing variasi. Paham. Jadi kiai kudu ngomong penjelasan dulu. Timbang dulu dan dulu tahun berdingan timbang dulu apa? Bukan sejarah yang jadi tradisi haji kasus udhiyah itu ngailangi tradisi sesat. Nah sesajen gue ilangi total tanpa ono mayoran. Iku untuk kesana Islam merdeka. Mulai keluar uang kita kok itu yang Gus mitang berani mayat itu ono dalil tahu paling susah. Ini kan kalau lagi, kalau sering tahu itu tiang-tiang. Ya nanti ada mayat itu ono dalil. Nak hitung dino, batang bulan dino, orang apa? Dalil. Tapi ngira dalil itu orang hitung dino, batang bulan dino, dong. Kemarin orang bahagia seneng. Ngeritik wong Islam ya ora dalil. Cangkem model aku model. Kowe nek cangkem elek aku elek. Aku itu wong pantura biasa mitok. Mulane penting di ulama ngawur kata kula. Enggak ngawur itu penting. At-takabbur alal mutakabbir matlubun syar'an, angkuh pada orang angkuh itu syariat. Paham ya? Karena kalau nak ser, kalau baik dia ingat tenang kalau mau kiai kerasuan gitu sering suami pejabat-pejabat. Jadi aku orang butuh duit orang, nak kiai, butuh suarga beri dari pengira. Tapi orang dunia orang butuh duit, lo sing beli orang ngotot jenengan, jenengan butuh duit urusan jenengan, aku orang butuh. Tapi jenengan kalau di duit, tapi aku orang butuh beruri dari pengira, nak beli mati pengira. Lah ngomong aja kertas di nomor itu terus darani dua, udah mesti kan ada ngomong aja kertas di nomor itu terus darani apa? Duit. Tapi tak pangan tetap sego nek mati pengiran. Aku ora tau mangan. Lah nak blojo. Lah iya ngomong ae darane kertas di nomor iku apa? Duit. Salah ya darane apa? Wah, salah itu darane apa? Sakjane butuhku yo berat. Napa rokok butuh rokok. Napa apa yo butuh ora ana wong butuh napa. Tapi ya, duit kan butuh salah tukar. Ya, tukar-tukaran terus kira tak butuh beras atau butuh baju. Wong butuh nikmati apa? Pangeran orang butuh apa? Apa orang pikirannya sama. Oke, wong awak, pikiran ulama ya perubat menjadi apa? Bodoh kan boleh diakhir kowe ra iso ruwet lah. Mulane aku ruwet boleh duit ra iso kowe tak ruwetno masalah ilmu ulama kowe ya ruwet, bodoh ruwet. Ini selama ini kita ini begini, saya sering bilang gitu. Memang dongakno mayit mujmal. Nah dongakno mayit ora Wahabi ora Syiah kabeh dongakno mayit. Binasil Quran. Ini ku walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Termasuk ciri utama orang baik adalah orang yang mau mendoakan pendahulunya. Itu binasil Quran. Tapi nak dengan kaifiah hitung dino 40 dino 100 dino, umpama hadis masalah kabeh. Mun kula cek hadis niku masalah. Ya cuma berarti yang itu nggak ada dalil, ya harus dalil. Pak Doctor ini tapi ngerintik itu ya harus dalil, ya harus ngerintik itu ya harus. Sama tak cerita, Nabi itu dawuh ini loh. Al Muslim alal Muslim haram damuhu wa maluhu wa itu. Wong Islam itu haram darahnya, haram dunyane kok. Tapi yo haram harga diri ini. Mbok kritik terus yo aku dengar goblok-goblok no. Lah goblok-goblok orang Islam itu rasa reate kanjeng Nabi Muhammad. Mikir, berarti sama Pak, ya sama-sama gak jelas, sama-sama gak jelas. Cuma jelas aku mergo sampean mbak aku roy tak kandhani ya. Jadi sama nak dikritik sih. Ya siap-siap. Jadi hitung dino ya ada. 40 dino ya ono. 100 dino ya ono. Lah kritik kamu ya ono. Udah dari ini ya baik-baik aja kan enggak. Jelas nak undangan rati sugui itu memang. Saya marah, nanti juga ini kambing apa anda fakta darah tinggi dan makan. Juga gaya tok ya, saya kolesterol loh. Saya melarat ya hancur. Ada di rumah biasa, nak tepat ya utangnya akeh, nak tepat ya duit.
Kalau kita mau orang mangan duit utang. Kasusnya kasus sosial, orang kasus dalil. Paham? Mohon ada terus niku asal usule ya. Terus sesajen itu rawan mengatasnamakan Allah. Tapi nak dihilangi total, kesannya kasih Nabi Muhammad SAW garingan. Sehingga itu digantikan al-had di awal sekolah. Disebut ja'alallahul ka'batal baital harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiya wal qola. Semenjak itu tradisi sesajen untuk Ka'bah sing untung Abu Jahal DS diganti tradisi korban. Kalau korban enggak cukup diganti dengan tamattu. Ya paman tamat ta'abil umrah ilal haji paman taysara minal haji. Terus tiang sing haji tamattu ini bayar dan wajib bayar nopo. Apalagi haji Indonesia mesti nopo. Saya kira orang kamu kasih nopo. Kasih dironu nakal, orang kasih dironu. Lalu kalau bolak-balik matur tentang putih-putih belum ngomong. Kasih dironu orang. Yang kaji nakal. Wong haji berumroh dirok kaminya. Makanya ini musim haji pulau terang. Pulau itu dereng haji, tapi kapan-kapan ya. Jelas nih uang alim merasa berusaha kok haji. Tapi kalau kapan-kapan bisa Allah atau apa haji. Terus kalau yakin haji bukan apa. Sami tambah mengkudu mulai belajar itu yakin. Nyata. Pulau tiap musim haji itu mulai ringin. Kantor saat ini dua adat belajar haji. Mulai kitab orang dulu sampai kitab orang sekarang. Ini mumpung musim haji belakang. Mulai kitab kayak Syarah Muslim karangannya Imam Nawawi. Kitab-kitab dulu sampai kitab sekarang kayak karangannya Said Muhammad, fatwa-fatwanya ulama sekarang termasuk ulama modern. Ini gue ngeten kalau terang. Haji ini bukan terkenal bisa dilakukan satu ifrad, dua tamattu, yang ketiga haji kirot. Ya, haji nopo. Haji ifrad itu menyelesaikan haji sempurna kemudian umroh. Kalau tamattu kebalikannya umroh sempurna kemudian nopo. Kalau kirot nak kalah. Haji di umroh nopo kirot. Mana caranya kirot? Para kritikus ahli hadis termasuk Imam Nawawi ketika nyarai Muslim itu protes. Bagaimana mungkin tiga kaifiyah ini ada? Sementara secara sejarah itu disepakati Rasulullah banyak sekali berhaji. Rasulullah itu haji namun pindah yang pertama dan yang terakhir. Bagaimana mungkin Rasulullah yang haji sekali kemudian melahirkan tiga cara? Nah Nabi mau haji bisa, itu bisa kayak haji mau sepisan, mau kita. Bagaimana mungkin Rasulullah haji sepisan tapi melahirkan tiga apa tiga kayak. Padahal tiga kayak ini saling berlawanan. Kue nak ifrad mesti rata masuk, nak tamat tuh mesti kan. Nah kira nak kalah bodoh-bodoh. Napa? Banyak sampai sekali fokus mau rumah bener sih. Nah hukum Islam yang sampai dengar itu sebagian ya tak tamu dalam bahasa begitu tak tamu. Ya mudahnya begitu, tapi hakikatnya tidak begitu. Kemudian terjadi perdebatan sampai. Tapi yang jelas. Ini wau terang memalik. Apapun masalahnya dalam ifrad tamattu qirah, medhit itu dosa. Batil itu dosa. Aja sampai wong dangdutan wae ana acara makan. Wong ketoprakan ana acara makan. Sementara wong saleh-saleh ana ritual medhit iku gak tradisi Islam. Mergo kok terkenal ternyata wong saleh ku medhit-medhit, nak wong dolen ngomong. Iku sampai ana kejadian niku. Sehingga semua sesajen yang salah dalam tradisi jahiliyah itu diganti ulang oleh hal yang sama dalam tradisi Islam. Ya bahwa ada sesajen diganti apa? Korban al-hadiyah apa? Wal. Misalnya antar preman sering diajak nong Islam diganti sedekah diganti apa zakat. Mane Quran jelas-jelas jawab fasol li rabbika wanhar. Kowe nak berhaji ning Mekah, salat tok ning Ka'bah bar mulai, Mak. Tak bar mulai kalah Abu Jahal, Abu Jahal berritual nyembelih unta. Mosok kowe nabi bar salatmu, lane fasol li rabbika wanhar go nyanyi napa? Ada jahiliyah, kalau jahiliyah duwe pesta tetap.
Jadi kantor-kantor soleh, ini cek medit itu tobat, medit itu gak tradisi ini para nabi. Dia orang tradisi ini wong to, paham? Medit itu tradisi ini ranten gitu. Paham? Tradisi ini apa? Penjenengan ngerti. Terus semua ayat-ayat tentang al-hadiyah wal qolah itu menggantikan wa ya'aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma razaqnahum tawayilatus alunna amma kuntum napa. Wa ya'aluna lillahi dana. Sing perlu sampean catat itu kata lillahi. Kita sing para kiai itu mulai dulu orang-orang kafir jahiliyah sithik-sithik yang muni lillahi atas nama napa? Allah. Jadi mulai rian Allah dulu kalah-kalah. Ya digawe napa? Kalah-kalah. Jadi ini penting kita pegang itu. Lalu sampai kita istirahat Allah. Ataupun guna Allah malah ta'lamun. Jangan sampai kita mengatasnamakan hukum sebagai hukum Tuhan, sebetulnya itu hukum kita sendiri. Makanya dalam sejarah ini ruang tenang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu itu orang paling menghindari kata hadza hukmullah. Menghindari kata hadza. Sayyidina Umar itu orang alim, dia sahabatnya Nabi. Ketika punya keputusan itu sering benar. Sampai zaman Rasulullah Sugeng saja Umar itu ide-idenya sering dibenarkan Quran. Dia sering dibenarkan apa? Tapi ketika Rasulullah pun wafat dan orang mengkiblat ke Umar karena sering ide-idenya dibenarkan Quran, sampai sering Sayyidina Umar kalau menentukan hukum itu sahabat yang putus-putus bilang hadza hukmullah. Pasti yang diputuskan Umar itu hukmullah. Apa kata Umar? La taqulu hadza hukmullah. Jangan katakan ini hukmullah, walakin qulu hadza hukmu Umar. Tapi katakan ini hukumnya Umar. Kenapa ya Umar? Iya, kalau hukumnya Allah nggak mungkin salah. Kalau keputusan saya mungkin salah. Dengan kamu katakan ini keputusan Umar, suatu saat kalau kelihatan salah ya ganti saja. Ternyata betul. Ketika Umar masih Sugeng beberapa kali keputusannya dibantah Ibnu Abbas, dibantah Zaid bin Sabit. Dan kemudian ya di-cancel, sebagian dibatal. Kayak yang terkenal itu masalah Hajariyah sama Yamiyah. Jadi tentang Faro itu orang masalah yang berubah. Nak nganggo status akun sakit, malah atau nak nganggo status waladil malah mendawil lu barang dihitung anak sing sakit berarti posisinya dulu wau malah satu bagian dan perlu statusnya atau gara-gara status dulur kandung malah tapi nak disebut waladil malah mendawil kan lucu dulur kandung gantung warisan tapi nak li untuk apa? Umar diprotes, ya Amirul Mukminin, halla abuna yakunu hajaran vulkan fil yamni. Nah, ngono bapakku pateni mau, anggap ae watu sing bubuh ning sego. Sampai masalah ini dikenal masalah Hajariyah, masalah yang akhirnya dulur sakit dianggap radhi bapak, dianggap mau dulur li. Ini tegene masalah awal itu. Itu ya Sayyidina Umar ya taslim, ya kalau begitu ya sudah. Paham ya? Dan ini tunjukno betapa bahayanya saat ketentuan hukum barangnya hukum itu tidak bisa direvisi. Tapi kalau hukum Umar, dan itu dalam masalah akal fikih banyak sekali. Keputusannya Abu Bakar dirubah Umar dirubah Utsman. Tentu yang masalah ijtihadiyah nih, yang tidak masalah pakem, tidak masalah akidah. Itu banyak sekali. Termasuk yang populer ya masalah sudut bab sulus nopo. Jadi surut sebagai sudut orang kok asal masalah, tapi saklusin pada fardis jauh iya. Cuma ruwet, mana tak pelajari, kamu percaya sama anak belajar. Cuma ini benjengan ngertos, jadi memang masalah-masalah dalam hukum Islam. Ini pun terus lalu pertanyaan. Ketika pesta nenggone sesajen niku rupa daging unta, daging wedhus, daging sapi. Apa bisa digenti misalnya karena kita ada kuat kurban, terus digenti buah-buahan, itu digenti duntan, atau digenti roti. Yang penting foto-foto ono-ono pesta. Ulama itu mulai geger. Nak oleh digenti. Kok misalnya mau suka, biasanya mangan keju dan pizza, kok kurbannya nggak pizza. Wong larat taruh enak kok. Apa boleh sesuatu yang walau dasar itu diuangkan? Apa boleh udhiyah dikalengkan? Apa boleh takbir-takbir misalnya al-hadyu kudu dihadiahkan ke fuqara'il haram
Apa sekarang boleh Al-Hadi dikalengkan kemudian dikirim ke Ethiopia? Wah, ulama satunya debat. Sitok darani oleh Mekah juga rabutan daging korban. Sitok ora oleh itu penduduk nopo. Maka itu kalau sudah begini ini sudah istiadat. Sudah masalah nopo? Istiadat. Nah masalah istiadat yang terus ada polemik sampai nanti. Tapi nak masalah medin itu haram mujmalah. Jadi sampai wong soleh anak ritual terus garingan itu mau kalah sampai wong patek-patek di acara penuh dengan keenakan, penuh dengan kepet. Paham ya maksudnya wae aluna lima layak lamu rana tiba mimma razaqnahu tawwa ila aluna amar kuntum nomo wa terus. Tawwa ila qad arsalna ila umamin min qabli. Tawwa demi Allah lakon arsalna teman-teman untuk sapa ingsun ila umamin mari pira-pira umat, pira-pira komunitas min qabli katane jumlah. Ingsun utus rusulan ing pira-pira rasul. Ketika Rasul tak utus pajak ya mongko main-main lagu maring umat sapa ate tolu setan. Amalahum ing propro kelakuane prilakune umat. Asai ata ing kakek. Farauha mongko ningali sapa umat ing sayi ditingali asaratan ingkang bagus. Ketika kebaikan sawangane elek sawangane apik otomatis pada debu mongko padha mendustakan sapa umat arsulah ing propro rasul. Mongko setan wali niku kekasih kufar mutawalli umuri tegese ingkang nguasai urusan-urusane kufar ayo ing dalam iki dino ayat dunya tegese ing dalam dino walau lan tetep tegese kufar ada kode siksa alimun kang haram mu'limun tegese kang larang fil akhirat ing dalam akhirat tadi iki sing kabeh wae kula teori wae niki masih tak ketika pangeran sungguh para rasul itu ya saya utus dengan membawa kebenaran. Tapi kemudian setan ini membisikkan satu kebenaran diulang-alik, sawangane sing bener jadi salah, sing salah jadi nopo benar. Ini wau kados kula cerita ini tengah mriki. Wong Islam yo kadang ora salah, ya bener tapi salah. Titik-titik muni kabeh kersane pangeran, kersane Allah. Lah nabi-nabi yo titik-titik muni kabeh kersane Allah. Suatu saat seorang nabi ngomong wong kafir sedekah. Wong iku lho larang, sedekah. Ya wong kafir kuwi enak. Lah yo le maat. Jaremu kabeh kertane pengira. Dekne melarat ku kertane pengira. Ora kelar mangan yo kertane pengira. Nah aku ngekeki mangan dekne berarti nentang kertane. Iku sing disebut ning surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu ya imu sing malau yasa wa ora. Aku kok ngek imangan wong sing umpama Allah kersa dikek imangan wong Allah ngentakno dekne kere kok tak kei dhuwit berarti aku nentang kersane kalah nabi napa jadi nabi beberapa kali dikalahno mbek wong kafir tapi yo kalah nekat menyang wong kafir nak omongan saenak suatu saat Rasulullah ditanya orang Yahudi Mas nak wedhus mati sing mateni sapa ya apa agama muane sing dipateni Allah langsung tanpa bersentuhan tangan manusia itu haram sing liwat tangan manusia sing jahil malah nopo halal jadi nanti sembelih lewat tangan manusia itu kan halal nah Allah langsung sing mateni agama tak ngenangen ngenyek pangeran jadi mestine sing Allah langsung orisinil luwih nopo halal sing liwat tangan manusia kudune wis tangan jahil kudune haram niku nganti dadi asbab nuzul wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhu ila ba'din zukhrufal qawli antar kafir, antar setan, antar jin itu saling mewahyukan, maksudnya saling membisikkan satu kata atau satu teori ilmiah sing dadekno para rasul tersudut. Nggih, para rasul napa? Dan itu berkali-kali nabi ngalami iki. Waktu di finali pinter-pinter dia. Itu nanti kalah enggak begini. Please, itu dari mati Muhammad paling pinter ya orang. Jadi kita mangkat situ. Biasa tidak dia angkat kabel. Orang itu goblok. Lah yo ngangkat sikil loro ora iso malah dalam cerita jadi muga pola. Ternyata yang itu niat komentari peristiwa merah. Boleh semua nih, boleh disebut zayana lagu setan.
Jadi satu rekayasa mutar matir omong. Dan itu orang Islam sing imane lemah ge kata sing dadi murtad gara-gara provokasi tiyang Yahudi. Sing kasus paling terkenal di Nasa Mansur. Mak, agamamu aneh, Mak. Perintah pangeran kan kudune pakem. Perintah pangeran dirubah. Saiki misalnya sholat itu jumlahnya taknya itu kan berubah. Kiblat bisa masuk Baitul Maqdis, saiki madhep Ka'bah. Aku mau kok aneh, gak konsisten. Agamanya kok? Ya juga begitu, pokoknya di zina. Lalu disebut wazina dari kafir kulubikum bagunantum sunnah. Jadi zina itu dalam bahasa Quran satu rekayasa atau pembisikan atau apa saja sing iso mutar balik ana apa. Jadi misalnya kasus Nabi bojone akeh. Itu cara berpikir wong kafir. Laukana nabiyan nama sahulahu amrul lisan. Ini saya berikan beberapa data contoh rekayasa. Nabi kok bojone akeh. Umpama Nabi ra sibuk wiridan, Nabi sibuk ngurus napa? Bojo. Padahal wong kafir nek ditakoki diwale ya dene jawab. Mulane sahabat pinter ya penting. Wong wedok kaum lemah. Nulung wedok sitok ibadah. Ya nek nulung loro ya apik, nulung sitok ya apik nulung. Lah nek nulung loro ya luwih apik. Papat ya luwih apik. Anggo teori nulung wong kan tambah banyak. Asal untuk sitok kaum sitok lho gitu. Lha masalahnya poligami teng Jawa itu repot. Ora itu anggar tok sitok ujung sitok. Tapi ra itu nolong wong loro tapi tetep napa? Sitok. Sing ujung sing dhisik pokoke mesti biasane ana sing napa? Ujung. Ya sudah gitu dibalik-balik. Terus peristiwa Syam. Peristiwa napa? Syam. Ya sing pinter. Mas, Ibrahim wong ndi? Nabi ya wong Palestina. Nabi Yakub ya Palestina. Nabi Ishak nah, ono itu yo nabi aneh. Nabi sing membangun Yatsrib. Iku orang-orang pas nabi kok mbangun apa? Yatsrib. Yatsrib ku sing tadi kita di Medina. Ning dikon nabi mbangun apa? Syam. Syam itu Palestina. Sampai jadi asbab nuzul wa in kadu la tabisuna kamnal ardi liyukhrijuka apa? Minha. Orang-orang kafir itu menggoda Muhammad dengan bisikan ilmiah supaya Muhammad keluar ke Medina. Mata kowe ku nabi, kudune manggon ning Syam. Mergo Ibrahim, Yakub, Ishak kabeh wong nabi kok manggon Yatsrib ora ono sejarah. Terus pangeran ngendikan wa idzal la yasbatuna khilafata illa qalila. Umpama nabi kok sida pindah Syam, malah wong Yahudi yakin Muhammad juga nabi tenan. Wong alamate dekne ku pindah Yatsrib kok malah pindah apa? Oh, repot, mosok Yahudi ku. Wis wae ngadepi tiyang Yahudi paling repot. Umat nopo. Semalane Sayyidina Umar itu buat nanti siap diskusi berung Yahudi gitu. Mata ini itu terus itu Umar. Kalau tidak tahu menang, jadi kadang-kadang itu tahu menang. Umat nopo Yahudi itu nopo. Debat itu masuk akal. Merubah. Nah, Sayyidina Ali pinter-pinter ngomong nanti di kono li. Si kita mangkat kita, bareng diangkat kita apa angkat pisang. Yo, kowe ngono era itu dari balam dari kanjeng balam. Lani wa masuk hukum iman. Ngono balam ngeklaim iso apa? Merah. Bareng ora Sayyidina Umar dua ada di sini Mas. Sayyidina Umar itu wae. Mulane ning gone pelajaran teng Israel niku guru-guru termasuk diterang. Jelas zaman Nabi. Pengusiran itu mulai saking Yatsrib namun dugi Khaibar. Era Sayyidina Umar kau Khaibar total ke Palestina. Itu jadi kuriku. Mana yang Yahudi radikal bawang Islam perkara ini sejarah. Sejarah ini dibuat, dibuat. Tapi semua macam ini aku sunnah tahu ilah di kelas minggu soalan kartu akal yang soalan nator kata tetap dia nak bila tak pun sampai ilah yang diamat dengan. Paham gitu terus ni. Kalau cerita masalah musim haji, masalah kurban, masalah mayoran, masalah pesta, itu kabeh belum menandingi sampai ada wong fasik, itu luwih menyenangkan timbang ada wong sampai Abu Jahal wae nak bar ritual nyembelih sapi, motor kanjeng Nabi bar salat Id mulai lawaran garingan kok. Misalnya mau gawe warna yang tak gawe kerupuk di sini-sini. Mulane fasol li rabbika washar. Fasol li moko salat sira rabbika washar lan nyembelih kurban.
Ini sampai paham Quran. Jadi kenapa fasoli kabeh wanhar. Terus inna syani aga buat abtar. Sing gedeng kuwe mas, itu pancen jatah wong elek. Abtar sing mereka maksudnya Abu Jahal dicintai karena lomo. Padahal mengaku daging kotor, sing apik dipangan di. Saiki Kanjeng Nabi gawe kurban, malah syarat sae kurban sing kurban ora usah melok mana. Jadi maksimal sing kurban itu mangan itu lukmatan atau lukmaten. Pokoke nggo tabarruk. Jadi mana sing korban ora oleh ngentekno daging. Berarti kan berbalik. Dulu korbannya Abu Jahal kan nakalan. Wong liya kon korban dhekne ra urung, tapi milih daging sing enak dari jatahe pengeran. Terus pengeran ra doyan nopo? Saiki tradisi Islam hebat. Wong sing korban sing urun iku wae ra oleh mangan. Mergo ben kabeh dikekno fakir. Umpama mangan kok ditabar kuwi lukmatan atau lukmatan itu sakit ini. Berarti kan langit dan bumi dulu korbannya Abu Jahal wong yo kon diprovokasi kon korban Abu Jahal sing untung. Sekarang Islam sing korban wae ora untung, Mas. Karena sebaiknya tidak usah ikut apa? Mas, ini besaman dong ora wamen korban ora karepe jape tapi gelem korban ono sing ora karepe ora korban. Pemenang sing ora kiai lan korban gawane ngrasani korban kiai lali tompo. Nah, kiai lali lagi nyate dhuwit yo kena itu. Jadi kiai lali tompo yo salah. Tapi wong kritik kiai yo salah. Jadi sing ati hitung dino ora ono dalile, tapi kritik kritik itu ora ono dalile. Kowe eling-eling dadi nek ngomong wis paru-paru. Jadi ben total sikil mikapai ngoten niku. Nak hitung dino ora dalile, kritik yo ora ono. Nah, apa ora dalile semua tinggal ngopi tinggal marah wae timbang foto ora roe. Moto kita ora iso ada juga itu Pak. Adu napa? Betul. Niku jenenge fazayana rumus syaitan wa amalahu as-sayyi'ata fara'u ganapa? Hatta dibola-balik. Wa kiraman den dawuh ngene, al-muradu te perkara kang den kertakno beliau iklan yo kiamat dina kiamat ala hikayatil khal. Ing atase nyritakno keadaan al-afiyati kang bakal teko lawaliya. Tegese ora ana kakase mujud lagu tepi wong Yahudi lagu tepi wong kafir iku saliyane wong. Wa utawi wong. Fa lawaliya lagu mukhiru. Lawaliya wa wa'adizun lawaliya la fa wa waliyumul yawm. Lawaliya tegese ora ana kakase mujud lagu tepi wong musyrik iku saliyane setan. Kowe sakjane setan. Wa setan iku ajizun wong sing apes an-nasri nafsi. Ajizun ku makhluk sing apes an-nasri nafsi. Saking nulungi awak dhewe setan. Pakai pamoko kali kaya yang suruh nulungi sapa setan ngum ing kafir kabum ing wong tuwa. Wa ma jalana ora ing serane kaya atas kira Muhammad alkitab ing kitab Al-Qur'an atau Al-Qur'an. Illa libayina kecuali supaya jelasno sira Muhammad lagu maring anak elinati tegese kesuwen soalati perkara kita lakukan padha supaya sapa anak sing dalam min amri dini saking babagan agama wa hudan lan utai Quran petunjuk adpun utai dawuh dan diatokno ala libayina ing atas dawuh libayina wa hudan wa rahmah lan dadi rahmat di kaum yu'minu kapok iman sapa kaum di Quran. Waqahu ta'ala anjala nurul sapa wa min sama saking langit ma'an ing banyu fa ahya mung uripna sapa wa ta'ala di iklan ma'al ardi ing nabati lan amane tanduran badamu dia saute matine arat ya bisia tegese keringe arat inna bidari kata temen tetep ing dalam kono-kono kabeh ilmu kuri kang disebut ayatan ing dene dadi ayat dalatan kang nunjukno alat sing atase tangi sapa kudu utawa kebangkitan likaumi yasma'ul gede kaum yasma'ul akan gelem krungu sapa kaum sima atas buren kelan gelem krungu sing gelem angen-angen wa inalakunan sak temui kedue sira kabeh fil akami ing dalam raja kaya sapi unta wedhus barang lain brotan yektene ana teladan iki barang dikece teladan nuskikum ngekei siraman ingsun to ngekei minuman ingsun ing sira kabeh utai dawuh nuskikum bayan jelasno ing ibroti maring ibu mimata yang perkara dibutuni ika yang dalam diruni an'amayil an'am rupanya mimpi di faksi utai finil ibtidak uta'alikun ta'aluk binus kiku selada ustiku beli faksi antarane kebu
Suplil kali tegese kebuk sing dinggo tletong wadamen lan darah. Antarane kebuk sing lahirno tletong lan antarane darah sing ning gone daginge kewan labanan kono unsur susu kholison ingkang murni. Laya tubuh sekon, layu syakwi tubuh sekon, kan ora nyampuri ing laban apa sekon perkara. Minal parsi sanging tletong pada pinggire wadami lan darah. Mintuk men rupane rasane, saking rasane ya ora tercampuri. Awri ken utawa baune ya ora tercampuri, awal-awal nek utawa warnane. Tawa wa tilakan beda rumah antarane alfar duwatkan. Sariwal hare umatke utawa hare mengalir bisa dibina kedhe wong sing uti kabeh. Manane dalil mursi, maksud lil murui tegese kang gampang liwat. Liwat di halati ing dalem napa tenggorokane wong akeh. Layak surat seratan soko ikilah wong utawa sampean layak ora dadi seratan apa halaku tenggorokane ora seratan di bab ikilah laban di bab ikilah laban wa min samaratin nakhili lan sami buah-buahane kurma wala anabilan buah-buahan anggur manane sama diteksi buah-buah tetap kudu nang alak sira kabeh minggu sange iki kabeh kamar sakaron ing barang sing iso mabukno kompron tegese arak yuskiru kan iso mabukno apa sumiat den arane apa ikilah komer utawa anak bilmat dari lan maksud waradal tawi iki kobra takhimi dunia den haram nono komer wajibkan nanti diri hatanan kang bagus katam di kalau dini kurma wajib bilang berwal kali lan wong buno ana ini coba wajib basilan niku untuk sing tenggene susu iki dapat. Ina tidak dikatakan itu tetap yang dalam kolom-kolom kafir itu ayat atau tinggal di ayat Allah itu di ayat atas itu beliau Allah di kaum yakin di kaum yang yakin akan dunia akan suku kaum yang terbaru nanti kesehatan akan suku kaum. Ini kalau terang, ini masalah akidah. Ini rumah tenang masalah akidah. Terus akidah ahli sunnah wal jamaah. Niku mulai yen disebut akidah sing sesuai tamsil mimpi di farsi wadami labanan koalison selalu bisa itu. Akidah al-sunnah itu dianggap akidah sing kaya susu. Susu itu hidup di antara plenong kotoran. Jadi walhasil susu itu dari kewan. Niku kewan ana unsur darah. Ya ana unsur kotoran. Tapi ewa semono lahirna nopo? Susu. Di mana susu itu segalanya manfaat, segalanya indah. Niki didapat tamsil akidah al-sunnah apa? Niki kalau sudah sejarah labanan kholisan saya dari syarif. Misalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sering ngendikan betapa elek bodoh, sumpah nak bodoh, itu kayak orang munafik. Di ayat munafiki salah satu, termasuk nak omong bodoh, dia nak omong bodoh. Kemudian kita rayu terus jadi khawarij, tapi si bodoh ini terus elek. Karena termasuk dawuh Rasulullah tentang kafarah. Wong sing gelem maca iki, gelem salat, gelem wudu, dosa di hari itu dilek. Ahli sunnah lah yang punya nyali bahwa semua yang didhawuhna Nabi itu hak. Senajan ora paham tetep muni napa hak. Iku beda mek kaum khawarij. Mulane kula tafsir sing tak senengi, kula niku riyen di zaman beliau umur 17 tahun 18 tahun. Niku tiap satu surat kula belajar tafsir Jalalain. Niku kula salati rakaat. Lalu pulau nanti saat ini pulang ke Bojonegoro ke Jalalain, memiliki gejala. Pulau tambah suwe, tambah paham. Betapa pilihan yang dipilih Imam Suyuti dan Imam Ahli itu pilihan yang terbaik. Berkeinginan contohnya misalnya ini yang contoh nyata. Wama yaktul mu'minam muta'amidan fajazahu jahannamu khalidan fiha. Siapa yang membunuh orang mukmin secara sengaja, maka dia akan diancam neraka selamanya. Kemudian Ali Muawiyah itu perang. Karena namanya perang, kelompoknya Ali ya bunuh Muawiyah, kelompoknya Muawiyah bunuh Nabi. Itu menjadi justifikasi, menjadi keyakinan pembenaran ning gone kaum Khawarij. Nek ora Ali kuwi pantes dipateni. Mergo wong ra bener. Wong kok mateni padha Islam. Muawiyah perlu dipateni wong ra bener. Wong kok mateni padha.
Lah goblok kok kuwi dene luwe ra pinter dene yo mateni wong Islam. Paham ya? Ali misalnya ra bener dene darani Islam. Muawiyah ra bener dene mateni wong loro malah buyute. Buyute ora apa? Ora bener. Paham ya? Ya ayo penggaweane nak korban dibedemu piye ra bener. Wong korban kok pamer ora bener. Lah kok kritik kok nak korban malah opo? Malah apa? Wong korban ra ikhlas lan desmi dipangan tetep arep. Kiai dendeng lah, kiai ini medit mesti jadi sing apik, liyane tetep digana wong, tetep ana apiye. Lah aku kritik tok. Wong dongakno mayit, senajan to carane cinta aja apik dongakno mayit. Sedekah mitung binane keliru lah iki sedekah. Lah aku kritik tok malah opo? Dongakno ora sedekah. Kecuali ke nyaingi ngene, aku gak mitung binane wong tuaku itu tak gaweno masjid. Sing ana haji sewu wong nak mati, disudakoi apik. Ini sambil ya tak boleh masjid tak ada orang baru nih tak boleh. Lalu apa? Mereka dulu hitung dino itu paling berkokok TikTok eranto. Lalu bisa ini mas. Orang pemerintah dari TikTok sudah boleh orang penggawaannya apa? Orang nabi Islam bentukan besi apa? Kritikus sebetulnya. Al Muslim ala Muslim haram jamu wa malu apa? Ini penting. Menyangkut tragedi-tragedi sejarah dalam Islam. Niku ahli sunnah memberi farsi wa damin labanan khalisan ta'iqam. Makanya Ibn Abbas ketika ditanya, apa setiap orang yang mukmin yang sudah membunuh orang mukmin itu nanti masuk neraka? Iya. Binafsi qauli ta'ala badadahu janahu khalidan. Ketika ditanya lagi, apakah Allah saking banyak ampunannya dan ampunan Allah itu melimpah tidak terhingga, apa Allah mungkin memaafkan? Jawab Ibn Abbas, ya iya. Loh kenapa? Kamu tadi bilang ya, sekarang juga bilang iya. Jadi Ibn Abbas, aku roh ngene iki mergo dawuhe Allah. Rupane wong mukmin mateni iku baca zawi jahannam khalidan fiha. Aku nganggep di sepuro mungkin ya dawuhe Allah taala wa ya biru maduna dari kalimat ya asal gak bisa sirik itu di sepuro. Ada ya aku dulu di kaunillah wa ada aku dulu di kaunillah. Ya tapi sing jelas Ibn Abbas tentok nanti sing mbok jupuk kabeh kok. Lho aku lan fariku ben hati merusuli ora mungkin rasa kita tak imani rasa kita ora kaya wong Nasrani. Seneng Isa seneng Muhammad. Kaya wong Yahudi seneng Musa seneng Isa. Ciri utama Rasul lan fariku ben hati. Nah aku milih salah kita ini apa tuh niru Nabi Ba'dil kitab wa takfuruna apa? Hada kalau ya tak jupuk, wa hada kalau ya tak jupuk. Lalu kalau nanti tak ngerti tiang, Gus nak ngomong sholat, tubuh gedang, syarat rukun naik orang sah, cara oke. Cara dengar sholatnya ditompo tau orang. Ya pokoknya nanti ngerasa sesuai aturan, misalnya dia takbiri salah, tubuh salah. Nah itu orang sah. Tapi ditompo pengeran, ya ditompo. Loh biar Gus orang jelas. Lah aku ngerti, nah pengeran itu nak ngomong awal, murah tahu ditompo. Jadi itu jadi pengeran. Tapi jadi pengeran lewat nabi, nak rukun, gak tumanina, jadi ini juga sah. Cemuni rasa ya pengiran, cemuni ditompo ya apa? Pengiran. Lho kok aku muni ngono? Sing jelas. Lho, apa ora sing jelas? Subhanaka la ilma lana illa ma lam nahmaqsara sing jelas, malah kowe pengiran, malah miru, malah parah yo. Ning dinggon ajaran Islam apa alam bisawab. Pengiran sing ngerti sing bener aku maksara, malah kowe kepen dadi pengiran, dadi parah kowe, sing salat keliru kok parah kowe. Nah selama ini kita ini didorong, didikte oleh orang-orang pintu-pintu, kan jelas. Hukum Islam harus jelas. Saya udah ini dewe kepengen jelas, orang jelas, ya ngomong aku, kan apa? Tapi kepengen jelas aku, ya boleh dewe, itu takut aku. Ya tapi jenang kan ulama, yang lu ngerti, iya, ulama lagi menuso itu keyakinannya, bahwa alamun apa? Ya sudah. Makanya Imam Nawawi ketika ditanya, ahli sunnah iya, kita orang jelas. Perkaranya di sana begitu ditakoi. Dia hukum itu dosa gede, angel di sepuro. Mata ini dosa gede, angel di sepuro. Itu di sepuro, jadi itu pengiran di sepuro. Tapi dari ancaman rokok, ya jangan rokok. Ya sudah begitu. Jadi kalau misalnya sampai kayak seorang sukses ditanya, apa kanker ada obatnya? Ya ada. Apa kanker penyakit yang membunuh? Ya, apa penyakit yang membunuh? Iya, dari membunuh, dari orang obatnya maksudnya dia dok. Ya orang maksudnya, pokoknya yang mau standar medis akan menjawab demikian.
Dan misalnya sampai ahli pakar medis tahu, apa kanker itu penyakit yang membunuh? Ya membunuh. Apa ada obatnya? Ya ada, itu bisa rokok. Katanya mesti membunuh. Katanya ada obatnya. Maksudnya apa dong? Kok aku jadi dokter ya apa? Mau nak gue? Ya begitu. Ahli sunnah itu begitu. Labanan kualitas tadi itu. Ya sudah begitu. Kita mengatakan ini dosa besar yang diwakillah. Kita mengatakan bisa diampuni. Ya diwakillah. Ya sudah. Lalu kalau nak mati orang Arab sampun, teman-teman nak mati ini di situ. Kalau saya ini mati pulau orang Arab sampun, nak mati ini sampai tak tahu. Karena saya cara berpikir saya sudah, ya Allah, Tuhan yang saya kenali mulai kecil sampai sekarang, Tuhan yang baik-baik saja. Dan Tuhan yang baik-baik saja itu Tuhan saya juga saat di akhirat. Pasti engkau tetap baik-baik. Saya tidak punya pengalaman buruk dengan engkau ya Allah. Saya tidak punya pengalaman apa buruk. Jadi mulai orang sufi nak mati seneng. Ketika kok apa mati seneng, kok nang kowe mlebu neraka. Kan Tuhannya sama. Selama ini dengan saya kan baik-baik saja. Dan Tuhan yang sama itu yang nanti saya ketemu di akhir. Tapi bisa saja kamu itu ahli neraka. Saya sudah punya pengalaman baik dengan Tuhan. Pengalaman saya dengan Tuhan itu baik-baik. Tapi kira di kuburan dewean ini. Saya punya pengalaman itu dan baik-baik saja. Ketika saya di kandungan ibu. Lemah saja, kegagalan ibu awal tahe, letong macam-macam. Kadang boleh jadi kurang pelajar, sampai ngamuk banting pikir. Wong nak hamil orang ngira karuan, mulanya ada tujuh hamil kerang itu ayatnya pengiran. Maksudnya pengiran itu bayi boleh banting piring, banting lawan, anaknya baik-baik. Kadang kita malah doyan tahu. Jadi orang sufi cara pandang gitu. Malah Quran mengingatkan, "Go yo ibu eling, wa antum ajibnatun fi butuni ummahatikum." Kamu itu ingat ketika kamu janin di kandungan ibumu. Kalau ada termasuk kiai belum juga tidak, tapi pun masuk dulu agar tentu sebelum orang mati rata-rata tinggal lepas nubio. Mereka terkenal spesialis tidak dong mati. Penilaian mati kalau senang banyak nanti udah mau mati. Kalau mau nasihat tenang, nak ngomong apa? Tapi kalau nak pidato tetap punya. Pokoknya sampai rasa khawatir, nak bapak jenengan yang mati itu surah kurus mau perkara dipendem. Pengiran gak ada reputasi ngurus ngomong dipendem itu zaman janin tengah-tengahnya apa? Itu jadi reputasi Tuhan itu hebat. Orang yakin janin itu sudah hidup dan yakin ada asupan gizi. Coba cara ngatur Allah kayak apa? Bukan butuh detail. Sekian aturan, sekian sistem, jutaan sistem untuk ngatur seorang janin yang sudah hidup diatur nih kandungannya apa? Wes kenapa? Padahal gue enak kayak malah renang bareng. Orang tua belum. Itu kan sudah tenang oleh Nabi Muhammad kalau Tuhan punya reputasi yang hebat, itu ngurus janin dengan kandungan ibu. Makanya dia juga bisa ngurus baik dengan menghitung kuburan pun apa percaya gitu. Tuhan punya. Tapi kenapa kalau kubur rokok? Ya karena nggak kubur rokok, nak anak itu nyapati, nak orang lanjutan. Ya orang itu kubur anaknya. Bagaimana hadis awal hadis solikan orang kiai solikan orang dari kiai solikan dengan awal hadis solikan. Walau seorang udah dua ngapain, aku nyapati bapakmu soleh sih. Nah itu soleh aku kalau melo, aku itu bapak. Lalu aku nyapati bapak, pergi aku. Ya orang yang main pergi terkepet jadi wong tua. Kalau kadang dia mampu, itu kemarin waktu. Lalu bapak merokok, waduh. Memang harus kiai harus terkenal. Nabi mau jauh awal tim solikin jatuh lagi, jadi dia rasa orang dari awal kiai solikin jatuh lagi. Paham? Udah Lalu pas bapak wafat itu termasuk yang nyolati imam itu saya. Sebetulnya di kitab-kitab fikih, kalau seorang bapak mati itu kesunatan imam itu anaknya sendiri. Karena anaknya itu paling serius menurut. Wong liya itu rutinitas atau pantas-pantas orang dirasa. Ya wong rutin kok andal. Misalnya untuk Pak mati kan tetap aku nyolati tuh. Ini gue nangis buah kan udah jelas. Misalnya rutin mati kan, terus mau gue baru kayak nyolati, tak pelangkon kan. Gue tadi gue kok mati bah, mungkin kan tetap. Aneh-aneh apa ya mati bah. Tapi anak-anaknya kan tetap drama. Tenang. Sebetulnya begitu gitu. Ya, tapi kalau di Jawa itu tidak jalan. Anaknya kalau itu tenang nyolati. Jadi nanti santri itu sholat ke pengono kiai ini kok dimami ini. Nanti mau apa macam orang? Kira kiai pagi. Tapi saya beberapa kali itu kalau santri bapaknya mati itu kalau santri saya tetap pakai imam.
Ya aku ngimami, tapi kayak kudu ngimami gentena. Jadi itu memang tradisi yang itu dulu ketika bapak wafat banyak kiai saya termasuk pernah ngimami. Ya kiai itu yang ngerti aku ngalim. Jenengan harus ngimami. Gitu. Ya saya ngimami. Bukan urusan gagah-gagahan, memang awal sunatnya begitu. Ya awal kenapa? Karena awal dalilnya gini, awal ajen solikin jadullah. Jadi pertama itu anak. Tapi bahwa kemudian kayak dalam konteks Indonesia itu kan tradisinya ya sudah begini. Tapi sebenarnya kalau secara sunnah itu yang sunnah pertama itu jadi itu kan mau sholat itu foto nanti sholat di Allah Akbar. Itu nggak apa-apa. Paham ya nopo? Nggak apa-apa. Kalau balik. Cara meyakini akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu beri farsi wa zaman labanan politon tak ikut apa? Contoh yang gampang itu. Mazhab Ahlussunnah wal Jamaah itu kemudian ditandai secara personal. Dulu itu hanya secara sistem, sekarang secara personal. Kalau dalam fikih mengikuti salah satu Syafi'i, Malik, saya itu mulai Abu Hanifah, Malik, Imam Syafi'i dan Ahmad Nawawi. Ini kalau terangkan. Sekarang kayak dalam kasus-kasus masalah haji. Ini ku bingung. Uang zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu jelas tanggal 12. Ini ku hadis teng Bukhari itu kunna natahayyat. Fa'idha zalat syamsu Romaina. Jadi kita mencari waktu zaman. Nah, zaman lagi Romaina. Kemudian pakai tak dulu itu darah ini syarat saya Romi itu kudu badan, ya. Tapi saat ini buatan saya, saat ini strategi muasim, strategi arah berbalik, wong mati. Ulama tadinya mikir, sehingga saya ini Romi itu rata-rata Indonesia jam sama, tidak Romi, pokoknya koblan, ya. Rata-rata saat ini itu jatah koblan, mungkin. Malah nak sebagian samping India, Pakistan malah ratri mau koblan apa? Koblan pagi, no? Koblan. Dan itu tentang kitab-kitab Saman, ya, termasuk karangan Sayyid Muhammad. Itu Romyu koblan Jawa. Jika itu lil hajat atau untuk jam ijamah itu bu. Alasannya masuk akal. Jadi pentingnya mazhab Labanan Khalifah. Alasannya masuk akal. Romyu itu sing nafar awal, itu ramu tanggal 11 kalian noporo. Uang oleh nafar awal, artinya dia orang Romyu tanggal 3 total. Jadi ulama-ulama ini juga ke. Lalu nafar awal oleh, artinya orang Romyu total tanggal 3. Apa mana terima maju? Terima apa? Maju. Ini paman tak jalan biom ini pala Ismail, paman tak akoro pala Ismail. Artinya nak nafas awal oleh, padahal nafas awal berarti ninggal Romyu tanggal pinten 3. Wong ninggal Romyu total tanggal 3 oleh, apa meneh trimo dhisikno wektune Romyu. Ini ku artinya goblok. Karena terus dalile, tapi dhisik kanjeng Nabi mesti batas apa? Nabi ora menangi dosa. Nabi ora menangi al-muasib. Ya sudah begitu. Andai kan tidak ada konsensus begini repot, wong haji repot. Karena kalau berdasar fatwa-fatwa yang dulu, wong haji saya ini bukan sah. Jadi dilakukan apa? Kalau saya ikut bisa itu. Jika solusi masalah fikih itu wonten. Cara kita lagi ulama bukan ada solusi. Karena ya terus akan begini terus. Sehingga dijauh Nabi terus dianggap pakem raiso kita. Ini pun nak tegene masalah mujma' alaih atau mutafaq alaih ini, tapi di masalah-masalah tingkatan ini satu. Kasus Romyu, koblet, masalah tawaful haid. Niki mumpung musim haji. Pulau dengan saat ini belajar panduan haji mulai manatik depan sampai karangan ulama, sampai mulai karangan wong Wahabi, wong alim NU sampai wong alim Muhammadiyah sampai sing jelas boten Syiah. Ya, ini berbeda nanti mau karangan pakai apa? Ya, ini berbeda nanti. Karena terlalu ekstrim. Jadi kalau Rafidatul Alam al-Islami itu ya rata-rata hanya Sunni. Dan Wahabi itu kategorinya masih nopo Sunni. Karena Wahabi itu untuk pakai masih bermadzhab. Meskipun ya ada banyak hal mungkin istimbat. Ini kenapa saya jelaskan nanti supaya sama rasanya Labanan Khalifah Sa'ibal
Karena kalau terjadi ekstremitas karena satu fatwa itu boleh. Ya contoh yang gampang ya. Al-Bukhari misalnya roh hadis, sholat Rasulullah ala naklen, Nabi nak sholat itu sandalan. Itu dulu ya orang Syiah ngajak nak sholat di sandalan. Padahal dulu itu masjid itu ramah atap, sholat di padang pasir, gak sandalan jadi tenang. Usmatan mau riwayat saya ini masjid ramah atap, keramik nanti sandalan juga berapa. Iku sami Nabi ngedikan ngeten, an-nuqamah bil masjid khati'atun wa kafaratuha dafnuha. Kowe nak ngiduri ya nopo, wong cara mikir ya nopo itu di mana umbele to? Riya. Kowe nak ngriyak ning masjid iku dosa gedhe. Wa kafaratuha dafnuha. Mergo dhisik pasir, angger diriyaki dipendhem mek pasir ya selesai. Lah saiki apa yang ngeduk keramik. Dicuci orang haji itu kalau dok, lu haji pendem berarti pendem keramiknya bocor, paham tidak? Hukum-hukum yang kayak gitu itu al-hukmu ya guru ma'ilatihi wujudan. Ada mantra contoh itu dewi nabi wa kafaratuha kafaratuha. Ada mereka disini pasir, jadi nak tidur ini cukup diwale pasirnya apa? Saat ini keramik betul. Terus malah dewi nabi, sholat Rasulullah alam hadis. Faidah sajadah tidur, Nabi ngadeg, itu digetok. Jadi dia nak sholat zuhur Nabi ngesai waktu yang kados keramik, dia setengah keramik. Ini nak sujud tidak kok tengah sujudan terus juga sujud. Mungkin apa dia ngadeg diangkat, disai begitu. Mereka nak tidak kok sholat panas, mereka sholatnya Nabi suwi. Jadi sikile disandali, sukule disandali, kalau sujudnya dikai. Itu si nanti saat ini lagi waktu bersolatnya Nabi justru tengah. Lah kayak gitu tuh kan murni zaman, murni apa? Zaman. Jadi dulu nggak ada atap, sholat ala naklen. Dulu panasan sholat ala aja. Lainnya ahli sunnah yang punya keberanian istimbat, punya keberanian bahwa esensinya itu di sujudnya, bukan alal hajarnya. Esensinya itu bahwa sholat itu harus suci, dimakanin tohirin, bukan sandalan. Karena menurut ngoten di zaman delok hadis-hadis tawaf, sholat ya tawaf Rasulullah rohiban. Nabi bisa nak tawaf sampai numpak. Oh, sampai tadi tawaf numpak untuk dibengkolan. Jadi ojo sidik-sidik sunah Rasul orang karpe tentang kau orang, murah-murah sidik apa? Itu wong sing ahli hadis ya sing roh riwayat roh hadis yo mau tuh nyarai ini gegere gak karuan ku cara ahli hadis iki sunah apa ulo nu belajar Bukhari itu sarah sing mulai wong modern sampai wong kuno itu tak lakoni kabeh del sarah Bukhari itu lah ora sampean roh hadis jauh meriang bener sak juse niku padha karo jalalan gede nak pitulah apa kira-kira ini tok. Mungkin ngapal hadis tak menambah yang dalil. Tapi menurut sunnah Rasul kan sini sunnah dua. Mungkin sing sinawe ora sithik-sithik muni sunnah napa? Pak, ya, terus yang masalah sosialnya itu tidak bisa sithik-sithik sunnah Rasul kayak tadi. An-nuqamah bil masjid khati'atun wa kafaratuha. Sekarang keramik masa kamu bawale. Berapa? Tidak bisa. Sholat Rasulullah ala naklen. Saya ini yang masjid haram, yang Medina, masjid Bogor sandal. Tidak bisa. Lagi pentingnya, yang kayak begini ini sesuai kaidah fikih al-hukmu ya dulu ma'iladi wujudan. Untuk konteks sosialnya, hukum ini akan menyesuaikan diri. Wujudan. Paham ini penting kolaborasi biar termasuk ciri utama ahli sunnah itu fil ahkam al-fiqhiyah. Fil ahkam al-fiqhiyah ahli sunnah membolehkan adanya istinbat. Ya, kalau Abu Hanifah nabi adanya istiqsa. Adanya apa? Istiqsa. Misalnya ini contoh yang nyata. Kalau sering ditakoki ngeten, Gus, nak ana wong nikah, seksine loro iku fasik. Padahal teng fikih-fikih seksi kan kudu saleh, kudu adil, nak fasik gak sah. Dia jawaban dulu dia. Fasik biasa, wes sah. Fasik nemen sah. Ono tak di, ya ono.
Kowe takok amra ora diren aku malah begini loh maksudnya filosofinya gampang. Tujuan nikah disaksikan itu ben jelas nak cawe itu wae mungkin. Cawe itu bojone Mustafa. Kalau kawin itu sudah diresepsikan, itu sebenarnya loh ya. Jadi fase tidaknya itu tidak penting. Yang paling penting adalah pernikahan ini diketahui. Dengan diketahui perempuan itu gak dilamar uang, gak digodok. Bukan kok terus fanatik. Sebenarnya lu kudu soleh. Terus didelok rekote masa lalu nih piye soleh. Jadi syaratnya bojo soleh barang. Malah repot. Malah apa? Itu muta'anid. Itu nanti kita jadi ekstremis yang tidak jelas. Lah al-sunnah boten ngono. Mana al-sunnah anu tadi. Syaratnya saya itu kudu soleh. Adil, orang fasik. Terus itu orang fasik maksudnya orang terus-terusan disebut. Nak tahu tapi nak dene niat apik yo ora itu fasik. Kok nak terus-terus nang ora gak ono wong saka. Kau saya cepat kafe, lagi mepate. Padahal nak orang kawin malah jino buyute. Baik nopo. Lalu dari Imam Ghazali, pokoknya syarat soleh itu. Nak bandingannya kakean syarat malah orang lakoni, kayak gitu syarat-syaratan. Yang penting lakoni. Kawin tiba orang nopo. Dan itu ahli sunnah. Ini jenis labanan kualitas. Saya ikut. Begitu juga masalah pakaian tersebut. Kiai Jawa rata-rata senang ambil pakaian yang biasa. Karena takut kalau pakaian kayak Rasulullah itu kan pakai jubah. Nanti kalau kita fanatik yang sunnah Rasul itu yang jubah, yang tidak jubah tidak mengikuti sunnah. Ini kalau bolak-balik mati. Sing jubah itu akan dengan bintu. Angger wong Arab, asik lah gitu kok. Jubah. Malah kita buat film Arab, bajingannya jubahan, sing di rumah gitu kok. Nah, film Jawa gampang, premane nganggo celana suwek-suwek, nganggo tato. Nah, film Arab bajingane ambek wong saleh padha-padha napa? Berarti semangat yang penting itu semangat nutupi aurat. Salat itu sementing nutupi aurat. Nutupi aurat di kanjeng Nabi nganggo juga. Kalau kita dengan tradisi bilisan kaum ya begini ini. Sebab itu Wali Songo ngomong kali Joko kon tetep nganggo pakaian adat biar diketahui. Wali Songo yang juga tidak sunnah yang menjadi wajib, tidak sunnah yang mengikat. Tapi yang sunnah mengikat adalah satrul auratnya, bukan jubahnya. Sehingga untuk menunjukkan bahwa yang penting satrul aurat, kali Joko diperpentingkan tetap nganggo pakaian adat Jawa. Itu memang satu filosofi ilmiah. Jadi ulama, itu wajib ngelakoni barang sing jati. Gue nunjuk nona orawa. Ya terbuang ini, itu wajib kadang-kadang nggak sholat id. Ya jadi ya enak untuk diskon. Kudu kadang-kadang tunjuk orang sholat. Dan wong sing keturunan sholat itu rasa gede wong akeh. Mergo sholat id terima nopo sun. Ya sering kalau butuh-butuh wong tangi dulu. Kok seger tangi dulu gitu semua. Punten nek kula ora sholat. Padha tapi aku. Wah, tenane iki ya. Ya memang resiko ulama begitu kan kadang harus ngambil sikap yang tidak populer. Ya tapi nak keramat kasus kula tidak jatuh, dia baik-baik kan. Tapi nak sampean, wah satu balawo bisa memang satu balawo. Tapi memang tugasnya ulama itu begitu. Sama tak cerita nih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini kok terawih nanti kontroversi saat ini itu gara-gara ini. Nabi sholat di masjid sempat 6 rakaat. Kila sempat 8 rakaat, makmumnya kasa. Hari kelima sama kasa. Ketika sahabat ngenteni teng masjid, Nabi tidak keluar lagi. Ketika paginya di sholat subuh, saya tahu kalian menanti saya di masjid, tapi saya sengaja tidak keluar ke masjid. Biar qiyamul lail yang begini tetap berkeputusan sunnah. Kalau saya rutin terus-menerus melakukan, akan dikira wajib. Dan itu bahaya bagi kamu. Jadi begitu. Mulane kiai sing alim kesunatane ora pati istiqomah. Sing aku ibadah-ibadah sunnah. Mergo kok kuwatir dikira napa? Mulane kasus wiridan ning ngoten iki. Wong Wahabi mau tenan wiridan. Mergo Rasulullah jelas bar salat bar salam langsung ngiring. Apa ida kudiya sholatu fantasiru fil ardi. Ora ana pak kudu fil ardi cara Wahabi. Kon kudu nang bubah. Mana agak sing fanatik. Wiridan ora sunah rasul bar salat langsung pelencing fantasiru. Benar. Itu ya dawuh pengira. Tapi banyak riwayat Nabi itu kalau habis sholat membaca tasbih 33
kali, membaca tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Terus ditutup la ilaha illallah wallahu akbar. Tetapi kenapa riwayatnya beda-beda ya? Karena Nabi memang beda-beda ya. Kadang melenceng tenang, ya kadang wiridan untuk menunjukkan itu tidak. Nah, kalau nak sholat teng dalam dia baca nanti wiridan. Padahal santri gua wiridan. Tapi nak santri gua wiridan, gua wiridan. Jadi kita perlu terima tugas ulama. Lha kula niku jarang keturunan. Kayak kadang di luar kayak gitu sepuh. Gus kiai uga keturunan uga. Ya nak ngono wong Islam kan keturunan. Wong Islam haji kan apa? Sing jelas itu ono bentuk ibadah, sing malah keturunan ora oleh. Jadi wong napa berarti ono sisi ra keturunan bareng. Ya ono ibadah, sing malah wong ora oleh keturunan. Jadi ku wong napa? Lalu kalau kadang nak haji, wis ana iku, pancen ulama tugase kadang nunjukno sing oleh tetep oleh, sing ora wajib tetep ora. Lah sampean ra ulama malah kena hukum. Santri ra keturunan gak sopan nyoro sampe. Salah ra ulama kena hukum. Paham ya? Jadi santri ra keturunan tetep hukumnya ra sopan. Dia tidak punya pilihan. Karena dia ada ulama. Tapi kalau ulama malah kadang-kadang kan ra keturunan nunjukno nek ora wajib. Jadi namanya ra ulama repot. Paham ya? Jadi penting kalau terangkan karena nanti yang menjadi labaran khoriton sa'iqo bisaribin itu. Makanya Imam Syafi'i itu kalau sholat mesti kuno. Ini sing sejarah. Suatu saat beliau jalan-jalan di Masjid Abi Hanifah. Terus beliau sholat imam santrinya tidak kuno. Santrinya tanya, ya Aba Abdillah, kenapa anda tidak kunut? Padahal selama ini jenengan mati-matian belon aku kunut sunat. Kalau tak urip-urip kula mak mau jenengan mesti napa? Dari Imam Syafi'i. Takrimatan di hadal madzhab. Aku ngergani madzhab Imam Abu Hanifah. Ini ku beliau tidak nopo. Saiki dua lek murid sing ahli hadis. Imam Syafi'i, jenengan kan tahu kalau Rasul hanya kunut 1 bulan. Kenapa engkau kunut terus-menerus? Wong hadise Nabi mau kunut tahu. Terus jawab Imam Syafi'i, ada masubnatan fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu foto Senin Kemis itu terus menerus. Kadang foto Senin Kemis, kadang tapi kesunatane foto Senin Kemis terus ila yaumil qiyamah. Paham ya? Nabi bertolak kadang wiridan, kadang ora, tapi kesunatane wiridan terus ila yaumil qiyamah. Nabi kadang sedekah, kadang yo ora, sedekah terus tak duwe entek, Nabi ra sugih. Apa tiap hari Nabi mesti sedekah? Karena kan beliau kadang ya tidak punya uang atau melakukan kebaikan bentuk lain yang tidak sedekah. Tapi kesunatan sedekah juga biatun ila yaumil. Lah Imam Syafi'i cara pandang kunut begitu, karena Rasulullah pernah melakukan kunut meskipun 1 bulan, maka kesunatan kunut ya ila yaumil. Ya, tapi Abu Hanifah cara batang. Tapi Nabi ya sering ra kunut, ya kesunatannya ila yaumil. Malah lho ini enggak apa-apa, saya ini ulama. Enggak apa-apa saya bela yang tidak. Bukan berarti saya ikut ormas tertentu, enggak, saya orang alim, enggak punya kepentingan bela siapa-siapa. Lalu kalau tak begini ada Muhammadiyah, orang alim, apa kita bukan sombong, memang saya proporsional saja. Kalau yang alasan kunut sunnah Nabi, memang Nabi melakukan kunut 1 bulan dan sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunnah ila yaumil. Ya. Tapi ya kalau cara Abu Hanifah ketemu Imam Syafi'i, ya Nabi ya sering ra kunut, lha iku ya ila yaumil. Sama. Kan tidak ada masalah. Kan yang masalah kan orang bodoh-bodoh itu. Wong aku sing ngaji Bukhari Muslim lanyah ora ono masalah. Sampeyan sing ngaji nunak-nunak napa? Ya kan baik-baik saja kan tidak ada Pak. Nah ini ya kelabanan kok itu saya enggak bisa. Jadi menentukan ahli sunnah itu jangan hanya masalah akidah ideologis kayak versus Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah itu ora usum. Termasuk yang penting masalah al-ahkam nopo al-fiqh. Iya, di mana nanti varian-variannya ada istimbat, ada nomor Inna fi dzalika ayatan liqaumin yattaqun. Ala kudroti la ayatan sing dadi ayat ala kudroti ta'ala ing atase kekuasaane wa ta'ala liqaumin kedhe kaum yakiluna kan semangan sapa kaum tetep baru lan sejangan sapa kaum